Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа агәаҭарақәа ирыцырҵеит. Дара аҭааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Астудентцәеи арҵаҩцәеи ҩаԥхьа ргәы рҽанырҵеит ачымазара аламырҵәаразы аԥҟарақәа рықәныҟәара шхымԥадатәиу. Убасгьы игәарҭеит ауаажәлар атранспорт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ачымазара аҿкы аламырҵәаразы ауааԥсыра ирылшо маҷым ҳәа ааԥхьара ҟарҵон ауааԥсыра рахь амилициа аусзуҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра шьыжьнаҵы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Уаҟа ҩ-гәыԥкны аус руан. Гәыԥк ауниверситет ахь иаауаз амаршрут таксиқәа акарантинтә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәоз еилыркаауан. Амашьына рныҟәцаҩцәеи астудентцәеи асабрадақәа зҿамыз ирырҭон. Ҳазҭагылоу аамҭазы уи аныҟәгара шхымԥадатәиу реилдыркаауан. Уи аус ҷыдала дахылаԥшуан Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба. Аҩбатәи агәыԥ аус ауан ауниверситет ахыбраҿы. Уаҟа амилициа аусзуҩцәа асабрадақәеи анапҭарԥақәеи рхаҵаны иҩналоз зегьы аԥҟарақәа ишрықәныҟәо иацклаԥшуан. Уи адагьы аудиториақәа ирыҩналаны астудентцәеи алекторцәеи аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо гәарҭон, иахьаҭахыз даҽазныкгьы ргәы рҽанырҵон. Ас есымша шәтәами? Аиеи, уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы абас атәара аҭахуп. Ишәчышәкьаӡами ари амаска ахаҵара? Ма, ишәчароуп. Акрычҳаз акры иԥылт рҳәеит. Астудентцәа ракәзаргьы ибзиаӡаны еилыркаауеит арҭ аԥҟарақәа рықәныҟәара шаҭаху. Убри аҟнытә асабрадақәа рҿоуп, лассы-лассы рнапқәа антисептик ақәырҭәоит. Макьана иахьынӡаҳалшо ҳақәныҟәоит, ханатә инаркны, нас ҳазегьы еиԥшу аҭагылазаашьа ҳаицҭагылоуп, убри аҟынтәи ҳазегьы ҳаихылаԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Араҟа рус анынарыгӡа, дара рымҩа хан аҳҭнықалақь аџьармыкьахь ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәеи апассаџьырцәеи иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Раԥхьаӡагьы иназыдгылаз атаксиқәа рныҟәцаҩцәа ракәын. Урҭ ражәақәа рыла, апассаџьырцәа уажәшьҭоуп ибзиаӡаны еилыркаауа ианалага асабрадақәа рныҟәгареи адистанциа рыбжьаҵаны атәареи шаҭаху. Иацы, жәацы, иахьа, маскақәа рҿаҵаны егьины, ауаа иаҳа рхаҿы иааргеит, ргәаҿы иааргеит. Нас, аусқәагьы зҽеимырбоит, ауаа иаҳа ҳачмазаҩхоит. Абри апассаџьыр дааины, саргьы дсыватәаӡом, ашьҭахь днеины дҭалоит. Ус, изыҟауҵо егьи ҳәа санҵаалак, нас абасгьы хәыҷык еиҳа расстояние амоуп, еиҳа еиӷьу џьысшьоит, егьуеит иҳәоит. Уигьы сгәы иаахәоит. Атаксиқәа рҿы аԥҟарақәа рықәныҟәара еиҳа имариазар, автобусқәеи амаршрут таксиқәеи рҿы аҭагылазаашьа зынӡа даҽакуп. Уаҟа адиспетчерцәеи амашьына рныҟәцаҩцәеи аԥҟарақәа шырдыруагьы иахьынӡахәҭоу ирықәныҟәаӡом. Апассаџьырцәа рхыԥхьаӡара атәарҭа ҭыԥқәа рыбжакы иреиҳамзароуп, насгьы асоциалтә дистанциа рыбжьазароуп. Аха атәарҭа ҭыԥқәа зегьы ҭәын, урҭ рыбжьара иҟан асабрадақәа зҿамызгьы. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба иҟаиҵаз абжьгарақәа раамышьҭахь иҟоуп амаршрут такси иҭыҵыз апассаџьырцәагьы. Аха абраагьы иазгәаҭатәуп, агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа ақалақь атранспорттә хеилак адырра ҟанаҵоит аҳҭнықалақь ахадара ақәҵара аԥсахрақәа шалагало, уаҟа ихымԥадатәны ишаанрыжьыз асабрадақәа рныҟәгара. Убри аан апассаџьырцәа реидтәалара азин шыҟоу. Иазгәаҭатәуп, агәаҭарақәа цанаҵы иҟан агәынамӡара аазырԥшуазгьы, аха аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр рхаҭарнакцәа ҩаԥхьа иреилдыркаауан арҭ аԥҟарақәа рықәныҟәара шхымԥадатәиу. Иара убас иумҳәар залшом Аҟәа ақалақь ахада хаҭала агәаҭарақәа шымҩаԥигаз, аџьармыкьа дналсны аҭагылазаашьа зеиԥшраз ибеит, аусзуҩцәа ирабжьеигеит доусы рҭаацәа ирызхәыцны рхы мҩаԥыргарц. Абас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа анаҩсгьы ирыццахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба убасгьы дырҭааит ауаа рацәа ахьеизо аобиектқәа. Хаҭала игәеиҭеит атранспорт аҿы акоронавирус аҽацәыхьчаразы ирыдыркылаз аԥҟарақәа ишрықәныҟәо. Даҽазныкгьы арныҟәцаҩцәа ргәы рҽаниҵеит асабрадақәа зҿам апассаџьырцәа ҭыдмыртәаларц. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аԥхьа днеит Аҟәатәи аџьармыкьахь. Араҟа ауп ауаа рацәа ахьеизо есыҽны. Аҟәа инхо рнаҩсгьы ари аџьармыкьа иаҭаауеит егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ауааԥсыра. Араҟа асанитартә нормақәа ирықәымныҟәалар, акоронавирус аларҵәараҿы аҭагылазаашьа даара ицәгьахоит. Аџьармыкьаҿы зегьы асабрадақәа рхазароуп, есыҽны аҭиҩцәа ршоура гәарҭоит. Ҭагылазаашьа шԥаҟоу? Аџьармыкьа аиҳабы Алхас Гәыргәлиа ақалақь ахада иеиҳәеит, есымша агәаҭарақәа ҟазҵо аџьармыкьа аусзуҩцәа шрылоу, асанитартә нормақәа ишрықәныҟәатәу шыргәаладыршәо. Аџьармыкьа аҭиҩцәеи уи иаҭаауеи еиҳарак арежим иқәныҟәоит. Еилыскаауеит араҟа ҳшааиз заҳаз асабрадақәа шырҿарҵо, аха еиҳарак усгьы урҭ рхы иадырхәоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәеит Беслан Ешба. И нам приятно, спасибо. Алхас Гәыргәлиа иҳәеит, ауаа шҵаауа аџьармыкьа адыркуоу иадмыркуоу ҳәа. Асабрада рхарҵалара, асанитартә-епидемиологиатә режим иқәныҟәалара аџьармыкьа аус аулоит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еицәахар, аџьармыкьа адыркыр акәхоит, аха уи зегьы дара аџьармыкьаҿы аус зуа роуп изыбзоуроу, иҳәеит ақалақь ахада. Абри амаска уажәы ишԥашәҵоу, изыбжьышәхо? Ҳара есымшагьы ҳхоуп, иҟалеишьа ҳхоуп. Амаскақәа шәымоу? Аиеи. Бзиоуп, бзиоуп, хар шәымам. Чымазара анцәа шәимырхьаа. Аԥсуаа инхо анцәа иааҵа, адунеи зегьы еиқәшәаны анцәа иааҵа, ачымазара анцәа иаумҵан. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәеит, аиҳарак аџьармыкьаҿ ахә ахәҭра знапы алаку рхы бзианы ишымҩаԥырго. Иахьа ҳалсны ҳахьрыхәаԥшыз, зегьы асабрадақәа рхоуп, ҳгәы иахәоит уи, избанзар ауаа еилыркаауеит, аҭагылазаашьа иаҳа ицәгьахар алшоит, абри асабрадақәа ҳхаҳамҵар, ҳхы ҳамыхәаԥшыр, ари ҳгәаԥхеит, аринак аҿы, аџьармыкьаҿы рхы шымҩаԥырго, ахәаахәҭра знапы алаку иаҳгәаԥхеит. Ҳаԥхьаҟагь убыс пату еиқәҵаны, асабрадақәа ҳхаҳамхар, аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхоит. Ақалақь ахада аџьармыкьаҿы иаанҿасуа атранспорт аҿгьы асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо атәы гәеиҭеит. Арежим еилазгоз атранспорт аныҟәцаҩцәа иреиҳәеит асанитартә нормақәа ианрықәымныҟәа аусура ишаҟәырхуа. Ишәаҳҭоит, маску не имеете никто с собой или запасную? На, чистый, маска чистая. Анаҩс ақалақь ахада днеит Сухумприбор ахь, араҟа ауаа иаҳа имаҷуп, аха иаҳа иҭшәарҭоуп, убри азы асабрадақәа рхаҵара иацклаԥшлароуп. Араҟа ахәаахәырҭа иаҭаауа ахьыҩнало ахәыда-ԥсада асабрадақәа ықәҵаны ирымоуп, адезинфекциа злаҟарҵашагьы ықәгылоуп. Беслан Ешба иҳәеит, администрациа аганахьала ацхыраара рҭахызар ишыдҵаалаша. Ахәаахәҭыҩцәа ирҳәоит дара аус рулар шырҭаху асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо. Досу зхы иацәымшәо аӡәгьы даҟаӡам, зегьы рхы иацәшәоит. Дара рхала мацара акәӡам, аҭаацәа ҳамоуп, ҳҭаацәа ҳрыцәшәоит, ахәыҷқәа ҳамоуп, амоҭацәа ҳамоуп азыҳәан, нас амедицина, если требует, ауҵароуп. Ус азы ҳаԥхьаӡоит ауп ҳаргьы иныҟәаҳгоит. Ас ҳхалаҵәҟьа ҳантәо иаҳхаҳхуеит, аха аӡә данааиуа иахаҳҵоит. Ана аперчатка ҳамамзаргьы, аспиртқәа ҳамоуп, ҳнапы ҳрыцқьоит уи ала. Ҳшәоит зегьы, иашоуп, ҳәарада. Кормилица захьӡу ахәаахәҭратә ҩнаҿы иаҭаауа зегьы хымԥада ирхарҵалароуп асабрадақәа, асанитартә нормақәагьы ирықәныҟәалароуп. Уи иахылаԥшуеит ахәаахәҭырҭатә ҩны ахаҭарнакцәа. Ақалақь ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит ас еиԥш рус иахьазнеиуаз. Аҟәа амаркет аҿгьы еиҳараҩык ықәныҟәоит асанитартә нормақәа, аха уи атәы ҳмаҳац зҳәогьы ыҟоуп. Ақалақь ахада иҳәеит урҭ русура шаанкылатәу. Беслан Ешба убас аҳабла ҿыц ибжьоу атранспорт аҟны аныҟәцаҩцәеи апассаџьырцәеи асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо гәеиҭеит. Иҟоуп урҭ рыбжьара еилазго, иҟоуп апассаџьырцәа зынӡа асабрада зхарҵарц зҭахымгьы. Са соуп ичмазаҩхо, уара уоума ҳәа анырҳәо, иуақәԥоит арахь ирзууеит. Абра иану умбаӡо? Иану дара ирымбаӡо. Иану, нас абацо? Изымбо ирасҳәо. Всё, сцаӡом иҳәа. Всё, сцаӡом иҳәа. Срақәԥом. Ақәԥара аҭахӡам. Сцаӡом иҳәа, и всё, уаангыл, умцан. Ауаа рацәа ахьеизо ҭыԥқәа рҿы, атранспорт аҿы асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо агәаҭарақәа ирыццахоит. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Иалагало аԥкрақәа рынагӡара ахылаԥшраҭара шымҩаԥысуа аилкааразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар аусбарҭа аҟәшақәа реиҳабацәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Зҵаара хаданы иқәгылан иарбоу аԥҟарақәа рхылаԥшра арӷәӷәара. Убри аан иазгәаҭан еиҳа игәцараркырц ачарақәа ахьымҩаԥырго азалқәеи ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәеи. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иалшо зегьы ҟанаҵоит иалагало аԥкрақәа ишахәҭоу рынагӡаразы, избанзар уи ажәлар ргәабзиара иадҳәалоуп, иҳәеит Дмитри Дбар аилацәажәараҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иахьеи уахеи иахәҭоу аусқәа зегьы мҩаԥыргоит ауааԥсыра иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Убас апатрультә гәыԥқәа ирлас-ирласны ауаа реиланхарҭақәа ирылсуеит, ргәы рҽанырҵоит иаԥҵоу аԥҟарақәа еиларымгаларц. Амилициа аусзуҩцәа ҩаԥхьа ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит ишьақәыргылоу аԥҟарақәа рынагӡара ада ԥсыхәа шыҟам. Убри азын зегьы иныҟәыргалароуп асабрадақәа, ауаа рацәа ахьеилагылоу аҭыԥқәа рахь имнеилароуп. Аԥсны атуризм аминистрра ҳтәыла иаҭаауа аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра асабрадақәеи ахыхьчагатә маҭәашьарқәеи рыла еиқәшәазарц азы абжьгара ҟанаҵоит. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи амашьына арныҟәцаҩцәеи асабрадақәа рҿазароуп. Иара убри алагьы ачымазара аҿкы аламырҵәара алыршахоит. Атуризм аминистрра ааԥхьара ҟанаҵоит иара убас асоциалтә дистанциа абжьаҵара рхамышҭларц. Аԥсшьаҩцәа здызкыло ирабжьаргоит асанитартә-епидемиологиатә маҵзура ишьақәнаргылаз аԥҟарақәа хырҩа арымҭаларц. Аусура хацнаркит Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа 33-тәи аконференциа. Уи амҩаԥгара азгәаҭан Волгоградтәи аобласт аҿы. Аха акоронавирус чымазара инамаданы уи авидео имадарала имҩаԥган. Аԥсны Жәлар Реизара 15 шықәса ҵуеит уи ассоциациа иалоуижьҭеи, ассоциациатә лахәыла иаҳасаб ала. Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа 33-тәи аконференциа актәи амш азы аусура иалахәын акомитетқәа ааба, урҭ рхаҭарнакцәа агәабзиарахьчара, азакәанԥҵара, асоциалтә политика, акультура, ақыҭанхамҩа уҳәа ирызку азакәанпроектқәа аиҭакрақәа ралагалареи хырхарҭала еиуеиԥшым ааԥхьарақәеи ирзааҭгылеит. Коллеги, предлагается второй вопрос для рассмотрения, также внесён Думой Астраханской области, об обращении Южно-Российской парламентской ассоциации к правительству Российской Федерации по вопросу внесения изменений в статью 5.35 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, изменений, направленных на установление повышенной административной ответственности за неисполнение или ненадлежащее исполнение родителями или иными законными представителями несовершеннолетних обязанностей по содержанию, воспитанию, обучению, защите прав и интересов несовершеннолетних. Аиҭакрақәа злагалатәу азакәанпроектқәеи ааԥхьарақәеи рзы ргәаанагарақәа рҳәон авидеоконференциа иалахәыз, анаҩс уи азы рыбжьы рҭиуан. Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа Аԥсны Жәлар Реизара ассоциациатә лахәыла иаҳасаб алоуп ишало. Ассоциациа ҳазлоу, Урыстәыла, Юг России ҳәа иҟоу зегьы-зегьы абра иалоуп. Арҭ миллионны иқәынхо ауаа, дара рпарламентқәа роуп, уаҵәҟьа даара аус адырулоит азакәанқәа. Убри аҟынтәи арҭ дара ироуа апроблемақәа иԥсахтәуп ҳәа ирыԥхьаӡо азакәан Госдума аҟны ирыԥсахран иҟоу, абри дара ргәаанагара убрахь ирыҩуеит, азакәанқәа идыриашарц азыҳәа иаҳҳәап, иагу ыҟазар, мамзаргьы дара ргәаанагарала ииашам ҳәа иԥхьаӡо ыҟазар. Асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи рзы акомитет аусураан ирзааҭгылеит азҵаарақәа быжьба, аха зегь реиҳа азҿлымҳара зауз иреиуоуп ахәшәқәеи амедицинатә маҭәахәқәеи изакәанымкәа рҭыжьреи Урыстәылаҟа рҭагалареи рыҭиреи рзы ашьауӷатә ҭакԥхықәра арӷәӷәара. Статистика, вы лучше меня знаете, очень ужасающая, хотя нам дают 6-8% на фармрынке, значит, вот, приходится на фальсификат. А другая статистика показывает, что смертность именно от этого фальсификата входит в пятёрку наравне с сосудистыми и так далее заболеваниями. Я очень хотел бы просить вас, коллеги, чтобы мы обратились выше, чтобы внести изменения в Уголовный кодекс и по части штрафов, и по части вот лишения свободы. Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аԥҵан 2001 шықәсазы, иахьатәи аамҭазы уи алахәылацәа иреиуоуп Ҟрымтәи аҳәынҭқарратә хеилак, Краснодартәи атәылаҿацә азакәанԥҵаратә еизара, Астрахантәи аобласт адума уҳәа егьырҭгьы. Аԥсны Жәлар Реизара апарламенттә ассоциациа иалалеит 2005 шықәсазы. Ара аҳәара аҭахума, даара иацклаԥшны игәаҭатәуп, избанзар ҳара иҳахәо даара ирацәоуп. Шәара шәазхәыц, шаҟаҩ хшыҩ еилоу, шаҟа закәан иҭҵааны, еилкааны, ргәаанагарақәа уанахәаԥш, уҳәар уҭахума, зегьы-зегь ҳара иаҳнымаалозар ауеит, аха ҳара иаҳнаало рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Авидеоеимадара ала имҩаԥысуа Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа 33-тәи аконференциа ҩымш имҩаԥыслоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан ихыркәшахеит акоманда-штабтә арратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын Гәылрыԥшьтәи ахԥатәи арезервтә бригадеи атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи, Урыстәылатәи абыжьбатәи арра рбаза ахаҭарнакцәеи. Аҽазыҟаҵарақәа рцашьа гәарҭон Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи Урыстәылеи абыжьбатәи арра рбаза акомандаҟаҵаҩ Олег Сенькови. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арезервтә бригадақәа алархәны ас еиԥш акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа шықәсык иалагӡаны изныкымкәа имҩаԥыргоит. Урҭ хықәкыс ирымоуп арезерв ашҟа ицахьоуи аруааи шәарҭак ҟалар реимадара арӷәӷәара. Гәылрыԥшь араион ахԥатәи амотохысратә арезервтә бригада еиднакыло аибашьра аветеранцәа рымацара ракәӡам, дара рыгәҭа игылоуп ааигәа арра маҵзура зхызгаз аҿаргьы. Уажәы ҭагалан еилахоуп, аха шәеизанаҳҳәа, иубоит, амш хцәеизеит. Амш хцәеизеит, аха нас ишахәҭоу 40-ҩык абра имҩаԥыргоит аучение, егьыс ауаа реизгара апроблема ҳәа егьҳамаӡам ара араион аҟны. Насгьы ирымбо ара аположение иҟоу иааҳакәыршан зехьынџьара ҳзашьҭои ҳәа аӡәгьы дмааӡеит ара, зегьы ирбоит иҟоу. Ара избоит аибашьра иалахәыз, аибашьра аветеранцәа, аха егьырҭ аҿаргьы шәыдшәыԥхьалозар акәхап. Ара аибашьра иалахәыз бжеиҳараҩык дара роуп. Нас аӡә иашьеиҵб дааигеит, аӡә имоҭа дааигеит, ахәыҷқәагьы ирҭахуп аара. Аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын артиллериатә ар ргәыԥи атәылахьчара министрра акоменданттә ротеи, иара убасгьы Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза акәалӡтәы гәыԥи. Акоменданттә рота аруаа ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рыҽрыладырхәхьеит изныкымкәа. Иахьатәи аҽазыҟаҵараҿы акоменданттә рота аԥхьа адҵас иқәгылоу убри ауп, ахԥатәи арезервтә бригада ацхыраара азаҳуеит. Урысшәала иуҳәозар, ротно-тактические учения ҳәа изышьҭоу убри мҩаԥаҳгоит иахьа. Убри ауп иахьа адҵас иҳамоу. Ишԥазыҟаҵо шәсолдатцәа? Асолдатцәа бзианы иазыҟаҵоуп, иахьадагьы ари учениақәа ари мҩаԥаҳгахьеит, ибзианы ирдыруеит, аррагьы ҟарҵоижьҭеи хәыҷык ҵуеит, уажәшьҭа ибзианы изыҟаҵоуп. Срықәгәыӷратә сауп. Ари раԥхьаӡа акәӡам рҽаналадырхәуа. Мамоу, ари аучениақәа раԥхьа акәӡам рҽаналархәу, аслужба ҟазҵо, арра зхазго ҩынтә-хынтә зхалазырхәхо ыҟоуп. Артиллериатә шьақәгылақәа ахысрақәа ирылагаанӡа арезервтә бригадеи акоменданттә ротеи ирзырбаз арратә дҵақәа рынагӡара иалагеит, дара иҭадырхар акәын ижәылоз аӷа иршьаҟауаа. Анаҩс ижәылоз аршьаҟауаа рыцхраара иалагеит аԥырҩ дызҭам аибашьыгатә ҳаирпланқәа, урҭ реихсра иалагеит аԥсуаа рзениттә шьақәгылақәа. Ашьҭахь бнала ижәылоз аӷа иршьаҟауаа ахымца рыжәырҵеит артиллериатә шьақәгылақәа рыла. Залп 40 снарядов может быть произведён за 20 секунд. Убри ашьҭахь ауп ианжәылаз Аԥснытәи аршьаҟауаа. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны, шьхала ижәылоз аӷа ирхәҭақәа аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭан. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, ареспублика аруааи арезервистцәеи Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза ахаҭарнакцәеи аимадара бзиа шаадырԥшыз. Ижәдыруазар сҭахуп, шықәсык ахь ҩынтә абас арезерв бригадақәа алархәны ишымҩаԥаҳго, уи аӡынтәи азыҟаҵара, аԥхынтәи азыҟаҵара, абыржәы шәа шәала инаҳагӡоит иара ҳапланқәа иақәыршәаны иҟаз, аԥхынтәигьы ашықәстәи аихшьаалақәа ҟаҳҵоит, хар амаӡамкәа имҩаԥысуеит, ахәшьара бзиа иоуҭартә еиԥш иҟоуп. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭлиа иҳәеит, арезервистцәа ҳаԥхьаҟагьы рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵа анагӡара ишазыхиоу. Аибашьра зегьы ихысыз аҷкәынцәа роуп еиҿызкааз, ҽааны 20 шықәса хыҵуеит. Ари ашьагәыҭ иркуаз Адгәыр Рафеҭ-иԥа Гелаев ир иманы Аԥсны данааиуаз еиҿаҳкааз ауп. Убри аахижьҭеи абарҭ аҷкәынцәа еиԥҟьара ҟамҵаӡакәан, ҳацәгьа ҳабзиа еилоуп, аӡә дагхазаргьы ҩыџьа-хҩык ацлеит. Шәааи шәеиза ҳанаҳҳәаз, абра Џыж дгылоуп, абра аҷкәынцәа, аибашьцәа гылоуп, аӡәымзар аӡәы абаақәа аамҭа сымам, ҭагалароуп, ахьҭа ауп, ҽакоуп, ҽакоуп мҳәаӡакәан, рызегь ааԥхьара заҳҭаз зегь абра игылоу шәоуп. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз аруааи арезервистцәеи иранашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еишьақәырӷәӷәа арзаҳалқәа рыла аинвалидцәа 195 000 мааҭ инареиҳаны аԥара рзоужьхоит. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым аинвалидцәа рфонд имҩаԥнагаз еизамҭанытәу аилатәараҿы. Уаҟа ирыхәаԥшуан аинвалидцәа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы Аԥсны анҭыҵрышьҭра иадҳәалоу азҵаарақәа. Иахьатәи аамҭазы афонд аҿы агәаҭарақәа ирҿуп иҟаз аилагарақәа раарԥшразы. Уи анапхгаҩцәа ражәақәа рыла, алҵшәақәа анеилкаахо аинформациа ажәлар рҟынӡа инагахоит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Мчыбжьык ахь знык 1998–1993 шықәсазтәи Аҷынҷ Солоҭ еибашьра афонд анапхгара имҩаԥнагоит изаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥшәҭаҿы иқәгылан ацхыраара зҭатәу аинвалидцәа рызҵаара абарҭ ахырхарҭақәа рыла: аԥсшьара, астоматологиатә астационартә хәышәтәрақәеи, иара убасгьы Урыстәыла анҭыҵ аҽыхәышәтәреи. Асанаториатә хәышәтәразы арзаҳалқәа алазҵахьаз урҭ уажәазы ирмыхәаԥшӡеит. Чымазара иалаҳәаны хәыҷык ҳаргьы ҳҽыҳахьчарц азыҳәан, ҳашьцәа ҳахьчарц азыҳәан иҳадаҳкылеит убри закәҵара, хәыҷык ҳааԥеиԥшырц азы, избанзар асанаториақәа ирыдҳәало, ижәбоит, хәыҷык ҳаргьы ҳҽаанаҳамкылар, ара нас ҳусқәа хәыҷык ицәгьахар ауеит, убри аҟынтәи аинвалидцәа иаразнак ари ачымазара захьиасуа роуп. Хәыҷык иуашәшәыроуп, убри аҟынтәи ԥшьҩык рызҵаара аамҭала аганахь ишьҭаҳҵеит, уи аанагаӡом, уи ҳаӡбаӡом ҳәа, уи амҩақәа бзианы иаатыр, абри ачымазара хәыҷык инҵәар, ҳәарада, уи напы алаҳкуеит иаразнак. Афонд анапхгара ражәақәа рыла, ҳазну аамҭазы афонд ауал ақәӡам, ҳтәылаҿы еиԥш уи анҭыҵгьы. Уи аусура аанкыламызт апандемиа аныҟала инаркны иахьа уажәраанӡагьы. Жәымз рыҩныҵҟа 222-ҩык ацхыраара рыҭан, ахарџь иартәеит 5 миллионки бжаки. Азҵаарақәа даара ишыцәгьазгьы аӡбара иадҳәалан абри апандемиа, 41-ҩык ҩымз рыла иҳашьҭит. Убри иадҳәалан иахьа Урыстәыла ицо абра иаҳаӡбаз хҩык аҟоуп. Урҭ рызҵаара ӡбоуп. Иахьа инаркны зегьы рнапы аҵаҩхоит, шәааи анырҳәалак аҽны абилеҭқәа аахәаны урҭ амҩа иқәҵахоит. Апроблема ҳәа акгьы ааӡам аҽыхәышәтәра азыҳәан. Ҳаргьы ҳаԥҭекақәа нас хәыҷык ихьысҳауп, ижәдыруеит, ахәшәқәа шыҟоу жәбоит, аагара цәгьоуп, аха ишакәхалакгьы макьана аӡәгьы апроблема иаҳамҭаӡац. Зегьы рыла абра зегьы ҳрыцхраауеит. Афонд анапхгара ражәақәа рыла ирыдыркыло арзаҳалқәа зегьы иаԥҵоу акомиссиа ишьақәнарӷәӷәоит. Уи иалоуп Аԥсны агәабзиарахьчареи атәылахьчареи, адемографиатә политикеи асоциалтә еиқәыршәареи, афинансқәеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа, иара убасгьы аинвалидцәа рфонд анапхгара. Акомиссиа алахәыла Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Алхас Канҷариа иажәақәа рыла, иахьа ирыдыркылаз арзаҳалқәа аилагарақәа рымаӡам, ишьақәырӷәӷәоуп ҳәагьы азиԥхьаӡеит. Иахьатәи аамҭазы афонд рымаҵ ауеит 3000-ҩык инарзынаԥшуа аинвалидцәа. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, фымз раԥхьа афонд аҿы агәаҭарақәа шхацыркыз. Уи зыхҟьаз аҵыхәтәантәи аамҭазы афонд иацҵаало аинвалидцәа рхыԥхьаӡара иааџьоушьаратәы иахьацлаз ауп. Уи агәыҩбара цәырнагеит, агәаҭарақәа макьанагьы ихыркәшаӡам. Урҭ рылҵшәақәа иаарласны амассатә информациа ахархәагақәа ирылаҳҳәараны ҳаҟоуп, рҳәеит афонд анапхгара. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон еицырдыруа ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, азиндырратә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Урыстәыла Кавказ ажәларқәа рконгресс аҵхантәаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Тарас Шамба. Аҵарауаҩ абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит Москва аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа, Урыстәыла еицырдыруа аполитикцәа, иара хаҭала дыздыруаз иҩызцәа, иҭынхацәа. Тарас Шамба анышә дамардоит асабша жьҭаарамза 17 Абӷархықә ақыҭан. Алахьеиқәратә митинг мҩаԥысуеит Шамаа рыҩнаҭаҿы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсыжра аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Тарас Шамба иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы иҭаацәа рыхьӡала адышшыларақәа ҟарҵеит Аԥсны акоммунистцәа рпартиа, Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәа. Адышшыларатә шәҟәқәа рҿы иазгәарҭоит Тарас Мирон-иԥа иԥсҭазаара изызҳауа абиԥарақәа рзы иҿырԥшыганы ишаанхо. Мызкы иназынаԥшуа иҵуеит Мықәтәи аӡеизгарҭатә галереиа аганаҿы иҟоу аӡкырҭа 200 метра инарзынаԥшуа ибгеижьҭеи. Иара Ӡыржәтәыла еиқәнаршәоит Очамчыра ақалақьи араион иаҵанакуа х-қыҭаки. Уи иахҟьаны аамҭа-аамҭалауп аӡы шроуа. Хара имгакәа араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамзар, аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхар алшоит. Араион анапхгара рымчала аӡыршьҭра аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥыргахьоу аусурақәа азхаӡом. Уи апроблема аӡбаразы дара ацхыраара иаҳәоит. Мықәтәи аӡеизгарҭатә галереиа ахархәарахь ирыҭан 80-тәи ашықәсқәа рылагамҭазы. Иара аӡыржә ду еиқәнаршәон 30 000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра зқәынхоз Очамчыра ақалақь. Агалереиа аус ауеижьҭеи уажәшьҭа 40 шықәса ҵуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари аамҭа иалагӡаны араҟа ицәырҵыз апроблемақәагьы маҷӡам. Дәаба аӡиас ахықә аҿы иҟоу аӡкырҭақәа рыла адгьыл иалсны аӡыцқьа ҭалоит 400 метра иҟоу агалереиа. Анаҩс иара аӡымҩангагақәа ирҭаланы Очамчыратәи аӡеизгарҭахь ицоит. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟаз аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны 200 метра аӡкырҭа бгеит. Убри аҟнытә агалереиа иҭалоз аӡы абжагьы ҭалаӡом. Иахьа уажәраанӡа хар ҳамамкәа ҳааиуан, 27 шықәса иҳалшоз ала напы адкылан. Абыржәы ақәақәа анау аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны ҳгалереиа дамба аӡы иагеит. Аӡы иагеит ҳәа, нас, адгьыл ҿнаӡәӡәааит, иара аплиткақәа ҵаҟа ихыжәбо убра ҵаҟа икажьуп, макьанагьы иҭыганы ухы иаурхәартә еиԥш иҟоуп. Аха ҳара ҳамчқәа рыла ара ишаҳзыҟамҵо, уи зегьы ижәдыруа усуп, ацхыраара ҳҭахуп. Абри агалереиа иахьа уаҵәы ақәаурақәа ирылагаанӡа, аӡхыҵрақәа иалагаанӡа абри аӡышьҭра наҟ ииаганы иара агалереиа напы адкыламзар, ақалақь Очамчыра иара хқыҭак иаҵанакуа аӡызауа абырсынтәи ӡыда иқәхоит. Араион абиуџьет ахарџьқәа рыла араҟа аусурақәа мҩаԥган, атехника адгаланы аӡышьҭра ииаган. Уажәы алшара ыҟоуп ибгаз аӡкырҭақәа рҿы атехника анагаразы. Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа иҳәеит ари азҵаара аӡбаразы иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәаны атәыла анапхгара рахь ишырышьҭуа. Даараӡа аҭагылазаашьа уадаҩуп. Нас абрантәи ақалақь ахь ауп аӡы шроуа, абыкьагьы нас аӡы ҭаларц иахәҭоу, иақәнаго ара аусқәа, ҳамч зықәхоз усқәак мҩаԥган, аха уи рацәак иахәаӡом. Нас ҳааины ҳала ианаба, абарҭ адамбақәа 200 метра инеиҳаны адамбақәа, абри агалереиа зыхьчо адамбақәа, нас ара аӡы иҵнаӡәӡәаан ирбганы ишеилажьу жәбоит. Араион ахада акомиссиа аԥиҵеит, ҳааин ҳахәаԥшит, нас иахьагьы ишоу аҭагылазаашьа ҳара уажәы абри зегьы-зегьы аиҭашьақәыргылара ишахәҭоу, ишаҭаху иара иҟаҳҵарц азыҳәан иахьа араион абиуџьет амч ақәхаӡом, ашәҟәқәа ақьаадқәа еиқәҳаршәеит аҳәынҭқарра ахада иахь, аԥыза аминистр иахь аҳәара ҟаҳҵоит, ашәҟәы ҳаҩуеит, цхыраарак ҳарҭарц азыҳәан. Аиаша азыҳәан, ацхыраара анҳарымҭагьы, ара ԥхьан ицәажәоз ишазгәеиҭаз еиԥш, ақалақь аан усгьы ауадаҩрақәа, аӡы ауадаҩрақәа шацугьы иҵегьы еиҳахоит, ӡыда инхар алшоит ақалақь, убас еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа. Макьаназы Очамчыратәи аӡышьҭра алшара амаӡам иааиԥмырҟьаӡакәа ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа аԥхарра шыҟац иаанхоит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 18, 27, ҽынла 22, 27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.